Hola, iniciamos una nueva webinar, siempre súper puntuales. Quedamos a la espera un minutito para que la gente pueda ir entrando. Son las 5 en punto y así damos margen por si... Vale, ya sí, vamos sumando, ya vamos viendo aquí los participantes. Perfecto. Un placer de nuevo ver que podemos compartir con todos vosotros esta nueva webinar. Y si os parece, ya que la gente entra con mucha puntualidad, voy a dar paso a la presentación de Fernando y así pues damos este minutito a pensar que en Blanquerna nos interesa, o este año hemos organizado unas webinars científicas, unas webinars formativas. Muchas de ellas están relacionadas con formaciones que a lo largo del próximo curso llevaremos a cabo. La webinar de hoy, que es la intervención en fisioterapia en el bruxismo, está enmarcada dentro de la formación del título de experto en fisioterapia maxilofacial. Es una nueva formación que llevaremos a cabo este próximo curso y que la semana pasada hicimos la presentación de esta formación novedosa y que vosotros podéis consultar toda la información en la web, incluso el vídeo explicativo en el que hablábamos, presentábamos el profesorado, hablábamos de todo el programa, dábamos información completa de esta formación y aparte saber que nos tenéis a nosotros como referencia por si cualquier duda queréis consultarnos, pues podemos hacer también algún meet virtual para poder daros más información. Entonces, hoy, presentaros de nuevo, que ya lo conocéis porque hemos hecho una webinar en cefalias, hicimos la sesión formativa y hoy hacemos esta nueva webinar de bruxismo, a Fernando Ruiz. Fernando Ruiz es fisioterapeuta, él es especialista en el síndrome del dolor miofacial, es experto en fisioterapia de cabeza, cara, cuello y boca y es director del Centro de Fisioterapia Maxilofacial en Reset, es un profesor internacional muy conocido y da toda esta formación en maxilofacial y también en terapia manual ortopédica y es el codirector en este nuevo título de experto en fisioterapia maxilofacial. Él es un motivado y súper interesado en esta formación, ¿vale? Y ya veréis que es apasionado en todo lo que comparte. Por lo tanto, es un placer de nuevo tener a Fernando aquí y doy paso a su intervención. Lo que haremos es que esta sesión quedará grabada y que después hay un turno para preguntas y respuestas que haremos al final, ¿vale? Así que doy paso, cierro micro y todo tuyo, Fernando. Gracias. Vale, pues muchas gracias, Ana, por estas palabras. Me pongo rojo. ¿Me oyes? ¿Sí? Vale, Sí. pues vamos allá. Vamos a compartir esto. Compartir pantalla. Y... Vale. Ana, ¿ves la pantalla inicial? Vale. Pues, bueno, compañeros, aquí estamos otra vez de nuevo presentando un webinar, una masterclass sobre fisioterapia maxilofacial y bruxismo, que es un tema, como decía Ana, dentro del programa del título experto en fisioterapia maxilofacial. Durante estas semanas hemos estado hablando de diferentes cápsulas o monográficos sobre estos contenidos y en el que nos centramos hoy es muy guay, nos va a interesar mucho. Y está orientado a clínica. A ver, un segundito, hago esto. Vale. Bien, pues vamos a empezar definiendo qué es el bruxismo. Bien, pues el bruxismo es ese fenómeno inconsciente por el cual una persona aprieta o rechina la boca. Como es inconsciente, esto se tiene que poder medir de alguna forma. Y aquí se empieza a poner la cosa un poco interesante. Fijaos, la etiología del bruxismo a día de hoy no queda clara, hay varias hipótesis y una de las formas de poder monitorizar
cómo es esta hipersolicitud del sistema masticatorio es a través de una prueba que se llama polisomnografía. Como es la imagen de esta persona, la polisomnografía es una prueba en la que se realizan, bueno, se colocan varios electrodos en la cabeza, en los músculos masticatorios, y durante una noche quedas ingresado en un hospital o una clínica para ver en la fase REM y fase no REM esa actividad muscular. Básicamente lo que hace esta prueba es medir el funcionamiento del sistema nervioso en diferentes estadios del sueño. Por lo tanto, comprendemos que el bruxismo tiene como característica una hiperexcitabilidad del sistema nervioso en condiciones de letargo o de reposo. Pero aquí hay un sesgo. Fijaos. Ponemos ahora vosotros 20 electrodos en la cabeza y quedaos a dormir en un hospital durante una noche. ¿Qué va a pasar? Pues que las probabilidades de que haya falsos positivos o que el sueño no sea profundo o que dormir en una cama de hospital que no es la tuya, evidentemente eso va a generar cambios. Además, esta prueba, la polisomnografía, requiere de personal especializado y vemos pues que al fin y al cabo es una prueba que entre sesgos, dificultad, complejidad y que no se hace en todos sitios, no resulta realmente útil para poner el diagnóstico de que tal persona tiene bruxismo. Por contra, lo que vamos a proponer hoy es un examen exhaustivo de signos y síntomas que quedan provocados por el bruxismo. Vale. Bueno, el PowerPoint lo tenéis en catalán, pero yo hago la presentación para que llegue a todo el mundo. Bien, estas circunstancias o estas características son generales, son globales, que no solamente afectan al sueño o al estrés que uno puede tener, sino que tiene connotaciones incluso bioquímicas. Sabemos que hay varios transmisores que pueden afectar a que este ciclo vigilia-sueño no sea profundo, no sea correcto. Sabemos que el estrés, que está modulado por el sistema neuroendocrino, pues estos neurotransmisores harán que el sistema neuroendocrino no sea competente, no sea eficaz. Todo ello va a provocar que haya una hipersolicitud o una hiperexcitabilidad del sistema masticatorio, pues generando cansancio. Cuando hablamos de consciente o inconsciente, tendremos que discriminar el bruxismo de la bruxomanía. La diferencia es que cuando uno aprieta la boca de forma consciente, por ejemplo, cuando tienes un examen o estás escribiendo un email serio, cuando vas en moto, que estás apretando la boca, eso sería bruxomanía. La diferencia es la consciencia de ese apretar, ¿vale? Entonces, hablaremos de bruxismo como una parafunción provocado por esta hiperexcitabilidad del sistema nervioso, provocando unos signos y síntomas muy concretos. Bien, ¿qué signos va a provocar el bruxismo? Un huevo. Si sabemos mirar bien la boca, vamos a recopilar una cantidad de información que las pruebas por imagen o la electrofisiología, nos puede dar, pero no hace falta gastarse un dineral más que tener claro lo que estamos viendo. Fijaos, sabemos que los músculos masticatorios son los músculos más potentes del cuerpo. Está descrito que el massetero superficial es un músculo con ventaja mecánica, es como el sóleo, tiene ventaja mecánica a la hora de cerrar la boca, puede apretar hasta 500 kilos. Es un huevo. No nos partimos los dientes porque la dentina, el esmalte dental, está inervado por los nervios dentarios que pertenecen al nervio trigémino, que es el nervio más sensible del cuerpo. Y si no os lo creéis, los que tengáis el pelo largo, las chicas que tengáis el pelo largo, cogeos un cabello, os lo colocáis entre los dientes y vais a ver cómo un cabello que mide décimas de milímetro lo podéis percibir fácilmente. En cambio, ese mismo cabello os lo acariciáis por el dorso de la mano, nervio radial, o por la palma de la mano, nervio mediano, y la sensibilidad no tiene nada que ver. Entonces, hay un sistema de doble bypass para que en la boca, la fuerza que tienen estos músculos, no nos hagamos daño, no nos lesionemos cuando toca masticar. Pero cuando este sistema nervioso está desconfigurado, van a pasar estas cosas. Y lo vamos a explicar después con imágenes, ¿vale?
Bueno, de hecho, como esto ya está escrito, vamos a por las imágenes. Habrá otra serie de síntomas asociados al bruxismo que pues, tienen esta importancia. Mirad, aunque seáis fisioterapeutas, con el interés que tenéis en mandíbula, en ATM, en bocas, en la región maxilofacial, os invito a que miréis bien los dientes. Y esto simplemente es acercarse al paciente. Ahora con la COVID os ponéis todos mascarilla, que habría que ponerse una mascarilla, una pantalla, y acercarse a mirar bien. Fijaos, si veis la pantalla vais a ver que los dientes, la atrición es el desgaste dental. El esmalte es el tejido más duro del cuerpo, más que el hueso. Claro, el esmalte tiene que poder permitirte masticar, es decir, alimentarse, es decir, mantenerte en vida. Como el diente sea blando, no duramos ni 4 días. La atrición es el mero desgaste del esmalte hasta el punto de que puedes ver la pulpa, que es esto de aquí amarillo, del diente. Esto, el alveolo del diente, evidentemente va a estar sensible y sobre todo el frío o el calor, cuando provoca sensibilidad dental, es que ahí está pasando algo que no mola. Estos son pacientes típicos que vemos en consulta cuando ese bruxismo se mantiene a lo largo de los años. Claro, gastarse los dientes o partirse los dientes de esta forma no se hace en 1 o 2 años. Esto supone 1 o 2 décadas. Si esto lo apreciamos en sus inicios, hacer una gestión de fisioterapia más un plan de ejercicio o de prevención va a ser lo adecuado. Bien, estos son estadios más light o más heavy del mismo fenómeno. Vale. La abfracción es aquel fenómeno por el cual el cuello del diente se va haciendo estrecho. Imaginaos bueno, hay unos fenómenos físicos que ocurren en la naturaleza en los que el agua, por ejemplo, va a hacer que una roca pues, se vaya gastando por su línea donde hay roce hasta que la roca se cae. Pues los dientes les va a pasar lo mismo. Y si os fijáis, vais a ver que cuando hay abfracciones o hay lesión en el diente, la encía, en vez de estar rosita, va a estar sangrante. Es la típica persona que se cepilla la boca y le sangran las encías. Pues esos signos no molan. Venga. Las cosas se complican. Vamos a ver que tras ese bruxismo, ya sea céntrico, que es apretar la boca, o excéntrico, es el rechinar, va a generar esto, que los dientes literalmente queden huecos. A título informativo, si a esta imagen del medio tenemos 1, 2, 3, 4, 5 piezas dentales arriba más 5 abajo, 10 piezas, para que esto se arregle, el dentista va a poner fundas. Hablando en plata, 400 pavos por funda, multiplicáis por la boca, pues el tratamiento profiláctico del bruxismo es muy costoso y encima no te quita la causa. Entonces, ir de la mano con los dentistas nos interesa mucho para que ellos puedan hacer intervenciones o tratamientos dentales que aguanten en el tiempo y que la clínica dolorosa o sintomática provocada por dolor, nosotros se lo arreglemos al paciente. Entonces, ese tándem va a ser muy prolífico. Bien, tenemos otro fenómeno que es muy habitual, que son las impresiones lenguales. Como la lengua es más blanda que el diente, esas personas que empujan la lengua contra los dientes o que incluso se la muerden, van a quedar estas marcas. Simplemente le pedís a la persona que abra la boca y con el móvil desde encima le hacéis una foto o que saque la lengua. A mí me gusta que el paciente abra la boca porque con la lengua relajada es más fácil ver los laterales. Bien, el morsicatio buccarum no es más que el morderse la mejilla y hacer pues, como una línea alba. Esto también es muy común y va asociado a la impresión igual. Si os fijáis, por ejemplo, en esta imagen, veis como en la mejilla de la izquierda esta persona se muerde la mejilla y además tiene impresión lingual. Si viéramos con detalle el diente, podríamos ver grietas o que el esmalte está agrietado o trauma oclusal. Pues chicos, todo esto son ítems que sugieren que hay un proceso de apretar los dientes. El torus. El torus
Visto uno, visto todos. El torus no es más que una hipertrofia de encía, de tejido conjuntivo, hipertrofiado de una forma aberrante. Y esto puede pasar extramaxilar, mejor dicho, extraoral o intraoral. Esto no es malo, no es cáncer, no es una enfermedad, simplemente que es una hipertrofia provocada por las fuerzas de la masticación cuyos vectores no convergen en la fisura palatina y estas fuerzas anómalas generan hipertrofia en la encía. No es malo tener esto, no es dañino, no supone riesgo médico más que lo estético que pueda suponer, ¿vale? Pero si un día palpáis o veis un torus, esto es duro, esto a la hora de palparlo con guante de látex vais a ver que no es nada blando, no se deprime, bueno, da un poco de historia, pero visto uno, visto todos. Además, si os fijáis bien, comprobad cómo esta persona de la izquierda, vais a ver cómo hay unos desgastes en los incisivos, en los caninos, hay grietas, hay trauma oclusal, más de lo mismo. Observar estos signos nos indican de una forma clarísima que hay un fenómeno de bruxismo. ¿Qué síntomas va a provocar todo esto? Pues bueno, los teníamos aquí atrás. Entre otros va a haber dolor. El bruxismo provoca dolor. ¿Dónde? Normalmente en las mejillas, en las barras, en el suelo de la lengua, incluso en la sien. Y esto es lógico porque corresponde a la topografía donde se encuentra el músculo temporal, el músculo maseteno y el suelo de la lengua, con su digástrico minoideo. Cuando esto sucede, evidentemente la mandíbula va a tener una hiperpresión y los cóndilos van a estar compactando en la fosa temporal. Entonces, es probable que el que apriete la boca, el que tenga bruxismo, le escuchéis ruidos en la mandíbula como arenilla, como si pisara nieve, como si rompiera cristales. No hay que confundir eso con luxación de disco con reducción o luxación de disco sin reducción. Pueden ser fenómenos coexistentes en el mismo espacio, pero son etiologías diferentes. El dolor de la ATM puede conllevar síntomas como dolor o escuchar signos como artrosis precoz, que sería pues, esa arenilla o esa nieve, pero no tiene que ir directamente vinculado con patología intradiscal. Luxación con reducción, siguiente paso, luxación sin reducción. Bien. Como esta musculatura va a estar tirante, va a provocar que abrir la boca grande duela. Pues es otro síntoma que la apertura forzada va a molestar. Además, habrá otros efectos como dolor de cabeza, normalmente matutino, tras haber estado toda la noche apretando. Lógico, si tenemos un músculo que está contraído mucho rato, la contracción sostenida va a provocar fatiga. Es decir, las personas que hablar mucho rato o comer ciertos alimentos o que simplemente hablar les provoca cansancio, indagar un poquito, mirad cómo tienen los dientes para comprender si realmente hay bruxismo o no. Como hemos visto que hay signos en los que el esmalte se gasta, la sensibilidad dental va a estar presente. Y aquí un truco, una perla. Sensibilidad al calor es peor pronóstico que sensibilidad al frío. La persona que en verano se bebe una Coca-Cola y el frío del cubito de hielo le provoca dolor, sensibilidad dolorosa, eso es mejor que la persona que en invierno se toma una sopa y le duelen los dientes por sensibilidad. Esto segundo mola menos que lo primero. Entonces, si os fijáis en esas personas con sensibilidad, podréis ver que la cantidad de desgaste en los dientes puede ser mayor. Además, todas estas fuerzas que ocurren en la boca pueden provocar hipermovilidad de los dientes, que literalmente se mueven. Y esto no es más que fijar mandíbula y coger pieza por pieza para ver si hay movilidad. Tranquilos, porque los dientes no se arrancan fácilmente. Hay unas raíces que se insertan en el maxilar, en la mandíbula, muy potentes, pero si hay hipermovilidad, hay unos ligamentos que anclan el diente al hueso que puede ser laxo.
Y ya que entramos en detalles, hay una cosa muy curiosa. Y esto, con los años, en cursos o en consulta, lo he preguntado y es una tónica general. La gente que bruxa puede llegar a soñar que por la noche, pues puede soñar que se le caen los dientes. Es una movida muy extraña. No sé si alguno de vosotros habéis soñado alguna vez que se os caen los dientes. Si eso ocurre, es posible que en estas circunstancias, en esa época o en ese periodo, pues estéis un poco más agobiados, un poco más de estrés, tengáis, bueno, un poco más de jaleo y por la noche eso se traduce en nerviosismo, ansiedad y que genera estas sensaciones como que los dientes están flojos o que incluso se caen. Soñáis que se caen. Es muy extraño. Uy, aquí veo un error. Aquí tendría que poner síntomas en vez de signos, ¿vale? Disculpar el gazapo. Bien, explicado esto, vamos a comprender la quinta esencia del síndrome de oromiofascial que genera o está involucrado en estos procesos de bruxismo. Entonces, sabemos que el síndrome de oromiofascial es la suma de signos y síntomas que provocan las bandas tensas con puntos gatillo miofasciales. ¿Qué significa esto? Tenemos aquí un músculo estriado con su placa motora que está inervado por fibras A delta y fibras motoras y fibras sensitivas. Cuando un músculo está hiperexcitado, modulado por el sistema nervioso, el músculo va a tener facilidad a la contracción. Pero cuando eso se mantiene en el tiempo, hay un ciclo vicioso en el que la placa motora segrega más acetilcolina de lo normal y eso perpetúa la contracción. O dicho de otra forma, cuando alguien os toca el trapecio o os tocáis los gemelos, ostras, qué duros están o cómo me duele, es que tenéis una contractura. Lo que está ocurriendo es que ese tabique muscular con su placa motora tiene un éxtasis viciado de acetilcolina. La acetilcolina va a fomentar esa contracción y esto cuando se mantiene en el tiempo va a provocar una sopa proinflamatoria. No es que haya edema, pero va a haber neurotransmisores que van a ser los que provoquen dolor. Hablamos de bradiquinina, hablamos de sustancia P, hablamos de CGRP y interleuquinas 1 y 6, que son altamente proinflamatorias. Eso es lo que provoca que cuando uno te toca un punto gatillo, provoquéis dolor exquisito, dolor 10/10. Y cuando eso ocurre, vais a provocar dolor a distancia. Tenéis aquí una imagen típica del ECOM, de cómo diferentes puntos gatillo pueden provocar pues, dolor en el pómulo, la mandíbula, retroocular, presión en la frente. ¿Cómo se explica el dolor referido? Esto no sé si en la universidad os lo han explicado o si tenéis información. El dolor referido ocurre por una hiperexcitación en la médula espinal en la que se abren diferentes compuertas o diferentes láminas por las que viaja información no solamente somática y el proceso cortical en centros superiores es desproporcionado y la respuesta es desproporcionada sin respetar metámeras. Es decir, normalmente la información somática viaja por láminas 1 y láminas 2. ¿Vale? Cuando hay puntos gatillo, esa sopa proinflamatoria va a hiperexcitar el sistema nervioso en la médula espinal, haciendo que las membranas se abran. Cuando esto ocurre, en la médula espinal se van a abrir nuevas láminas por las que va a viajar información. Pero claro, esto es como si vais por una autopista en dirección Barcelona-Zaragoza y hay tanto tráfico que los carriles que van de Zaragoza a Barcelona se abren para que nosotros podamos circular hacia Zaragoza. Eso no es lo normal, no es estándar. Pues cuando todo este tráfico que va de Barcelona hacia Zaragoza por carriles nuevos, cuando llegamos a Zaragoza resulta que hay un atasco de narices. Los centros superiores van a interpretar de una forma desproporcionada lo que está ocurriendo, mucho tráfico, mucha información, y la respuesta eferente o córtico-espinal o top-down
va a ser también desproporcionada. Es decir, que la experiencia del dolor no va a respetar esas láminas en la médula, con lo que el dolor no va a respetar el dermatoma al que pertenece ese músculo. ¿Comprendéis? Por eso, por ejemplo, el nervio trigémino, que está inervado por el par craneal 11, nervio accesorio, tanto puede provocar dolor en el territorio del trigémino como en el territorio del occipital mayor, que son nervios occipitales, nervio de Arnold. Entonces, tenemos un nervio que inerva músculo y ese músculo va a proyectar dolor nervio trigémino o nervio de Arnold. Y esto se explica porque la médula espinal ¡paf!, está despolarizada, está hiperexcitada. ¿Qué es lo que tiene que hacer la médula espinal? O poner fronteras y inhibirlo todo, o abrir fronteras y excitar el tejido, como los reflejos osteotendinosos, que son una respuesta a excitación de la médula. Bien, si cartografiamos el mapa de dolor referido de cada músculo y le pedimos al paciente que en el body chart, el mapa de daño corporal, pinte dónde tiene molestias, va a ser muy fácil cruzar datos para comprender qué músculos son los que están implicados en el proceso de dolor del paciente. Por ejemplo, vemos aquí como los maseteros, en este caso el masetero superficial, es muy fácil que provoque sensibilidad en los dientes. O en la inserción del masetero superficial, podáis sentir dolor de hueso o incluso en la ceja, dolor supraciliar. Para seguir con la explicación, me gustaría explicaros cómo palpar un punto gatillo. Los maseteros es muy fácil. Mirad. Quiero que os llevéis esto a casa como parte práctica. Sabéis que el masetero tiene unas fibras oblicuas de anterior a posterior y de craneal a caudal. Entonces, si con boca cerrada apretáis la boca, vais a notar cómo las mejillas se inflan. Bien. Ahora quiero que resigáis el trayecto del músculo con un plano oblicuo. Vale, aquí lo tengo. Y a lo largo de este plano vais a palpar perpendicular a las fibras. Claro, la banda tensa, si está tónica, la única forma de averiguarlo es haciendo una flexión perpendicular. Bien. A mí particularmente, cerca de la patilla, me molesta bastante más que más anterior. Clic, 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 clic. Cloc, cloc. Pues ahí hay una banda tensa. En algún punto del recorrido de la banda tensa es probable que exista un punto gatillo. Dolor 10/10. Me acerco al tercio posterior del arco cigomático. Bien. Tercio medio, ahí no me gusta nada. Y en inserción. Vale, si yo ahora mantengo la presión ahí varios segundos, voy a notar un dolor que no está debajo del medio, sino un dolor que se expande. Y lo que espero que ocurra es que los mapas de daño descritos por Tabell-Simmons, espero que ocurra algo parecido a eso. Yo particularmente, si me palpo en la inserción en el gonion, en el ángulo de la mandíbula, noto como un dolor sordo por la mejilla, no debajo del medio. Pues esto es el diagnóstico clínico del punto gatillo. Primero de todo, palpar perpendicular a las fibras musculares, donde notemos un resalte, un cordón, clac, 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 clac. En algún punto de esa banda tensa habrá un nódulo hipersensible y cuando eso palpemos, saltarán las alarmas. Habrá dolor referido, dolor exquisito, un dolor 10/10. Este es el diagnóstico de punto gatillo. Para hacer el pterigoideo lateral, que es un músculo implicado, es fundamental comprenderlo para poder abrir la boca. Haríamos una palpación intraoral y si veis aquí el arco, perdonad, si veis el inicio del arco cigomático, introduciréis el dedo justo a esta altura y hacéis una desviación hacia línea media, flexión de falange y supinación al tiempo que pisa paciente
laterotrusión homolateral para generar mayor ventana. Y cuando hagáis así, estaréis tocando justo la parte inferior del vientre inferior del pterigoideo lateral. Tenemos el famoso temporal. Fijaos que el temporal, músculo plano en forma de ojiva, va a presentar síntomas evidentes en dientes, tipo sensibilidad dental, junto con el massetero, aparte de síntomas supraciliares o en temporal y parietal, provocando cefalea tensional. Multiplicad por 2, es decir, derecha e izquierda. Normalmente el bruxismo, bueno, normalmente no, es siempre bilateral, y esa clínica bilateral se puede confundir con cefalea tensional. Pueden ser cosas diferentes o que coexistan al mismo tiempo. Si vemos el LECOM, diferentes porciones del LECOM pueden provocar síntomas en la cabeza o en el oído. En este caso no nos interesa mucho el bruxismo, pero los músculos del suelo de la lengua, como el de gástrico anterior, van a provocar también sensibilidad dental. Y como tenemos unos minutos, me gustaría explicaros un pequeño ejemplo clínico de cómo los dentistas nos necesitan para que no ocurran estas cosas. Y esto es verídico, esto es real. Mi hermana es dentista y hace bastantes años recibió un paciente quejándose de un dolor en un incisivo. Le hizo una placa, le miró con el spray este de frío, no le molestaba, pero el paciente refería a dolor en una pieza dental. Y en la radiografía apical no se veía que hubiese caries o ninguna fisura o ninguna pulpitis, no se veía nada. Bueno, ese paciente aceptó, previo consentimiento informado, hacerse una endodoncia. La endodoncia es lo que coloquialmente hablamos como matar el nervio, que es literalmente romper el nervio. Pues bien, le hizo una endodoncia, le quitaron el nervio, con lo cual deja de haber forma de recibir sensibilidad. No hay forma de que el diente, de que el nervio alveolar recoja sensibilidad del diente, con la sorpresa de que al cabo de 3 semanas se presenta otra vez esta persona a la consulta con dolor. Claro, no es normal. Si no hay signos de desgaste, si la endodoncia está realizada y sigue habiendo dolor, ¿qué más podemos hacer? Esa persona aceptó que se le quitara el diente, una exéresis, se le quitó la pieza dental con la movida de que al cabo de los días fue a la consulta presentando dolor en el diente. Una historia. Mi hermana me llama, oye, Fernando, no sé qué pasa aquí, te envío este paciente. Esto fue sobre 2011-2012. Yo recién había hecho una formación en punción seca, una formación muy extensa. Bien, ¿cuál es mi sorpresa? Que al hacer la historia clínica, llevamos el paciente a camilla y al hacer la exploración del suelo de la lengua, la palpación del digástrico homolateral, ¡pop!, reproducía ese dolor dentario. Simplemente una punción superficial de Baldry, dejar la aguja colocada unos milímetros, 2 sesiones, esa persona, se fue, le desapareció el dolor dental. Significa que a veces la ignorancia del odontólogo sobre los dientes nos beneficia en sus tratamientos cuando conocemos bien los cuadros clínicos del dolor. La historia se arregló en la que mi hermana llegó a un acuerdo de poner un implante pues, a coste, precio de coste, siendo muy respetuosa con esta falta de conocimiento, pues se tradujo en poner un implante cuando en principio una punción seca se hubiese resuelto. Este pequeño ejemplo es uno de los muchos que puede ocurrir en una región en la que los dentistas o los maxilofaciales, los cirujanos, no conocen del todo, no conocen el músculo, no palpan, no tocan. Los dentistas no manipulan ATMs o no palpan los músculos como nosotros hacemos. Y estas informaciones, cuando nosotros las explicamos dentro de un equipo multidisciplinar, el principal beneficiado siempre es el paciente. ¿Vale? Bien, hemos hablado de un abordaje. Tranquilos, cuando esto ocurre, cuando tenemos pacientes
de esta naturaleza, lo que vamos a hacer es lo que yo considero más adecuado para el síndrome de dolor facial, la punción seca. Bien, la punción seca no va a ser más que realizar una punción con una aguja que no es acupuntura, es muy parecida, pero no es acupuntura, en el punto gatillo. Si miramos la evidencia científica, los resultados son concluyentes. La eficacia de la punción seca es de sobra, es muchísimo mejor al corto y a largo plazo que el tratamiento manual por sí solo. Bien, ¿en qué consiste? Pues aquí, como veis, donde palpamos ese punto gatillo, simplemente es introducir una aguja. Hay varias técnicas a la hora de introducir la aguja y qué hacer con la aguja una vez está dentro. Esto en el curso en el posgrado de experto en fisioterapia maxilofacial tenemos un seminario exclusivo de hacer punción seca o tratamiento conservador e invasivo en todos los músculos de cara, cabeza, boca y cuello. Y eso incluye boca y garganta. Bien, aquí tenemos la punción de un ECOM. Esta es una punción profunda o técnica de Hong, que es de retirada. ¿Vale? Una aguja corta, cogemos el ECOM, lo alejamos de la garganta para que la punta de la aguja nunca llegue a plano vascular, porque, fijaos, aquí este colega se le aprecia muy bien la yugular externa. Por medial tendrá la yugular interna y la arteria carótida externa. Usar la aguja en esta región requiere conocimiento de anatomía serio. Vamos a ver en este caso un pterigoideo lateral. Lo mismo, en este caso usamos una aguja larga y con boca abierta, como veis en el caso, a través de la escotadura del cóndilo y a través del masetero superficial, hacemos una punción medial, anterior y craneal para pinchar la porción inferior del pterigoideo lateral. En este caso la aguja se deja quieta porque como hay dos músculos ensartados puede ser un poco molesto. Y yo personalmente uso la aguja más fina para que moleste lo menos posible. Aquí tenemos masetero superficial. Lo mismo también de entrada y retirada. Técnica de Hong. Estos músculos, como son muy tónicos, no esperéis ver una respuesta de espasmo como un trapecio, un infraespinoso, un gemelo interno, porque como son músculos planos y son cortos, la respuesta de espasmo local es muy limitada. Os lo enseño otra vez. Previamente hemos palpado la banda tensa con su punto gatillo. Aquí pinchamos con la aguja reorientándola cada vez que entramos y salimos para dar siempre en el punto gatillo. Es decir, intentamos hacer un escáner 360 para cerciorarnos que la banda tensa con sus posibles puntos gatillo queden disipados. Bien, para ir cerrando el tema, porque podemos hablar de esto durante horas. Entendemos el bruxismo como una suma de puntos gatillo de la musculatura masticatoria junto con una disfunción del sistema nervioso simpático, excitatorio. Los puntos gatillo pueden favorecer y perpetuar que esta musculatura esté en disfunción. Lógico. La punción seca a día de hoy es un abordaje invasivo que, basado en la evidencia científica, representa una efectividad mucho mayor que un tratamiento manual conservador. Y a través de la punción seca, entre otros, es una forma low cost, efectiva y eficiente para mantener controlado el bruxismo, intentando restablecer signos y síntomas. ¿Qué síntomas? Dolor, tensión muscular, rigidez, cefalea y signos como el dejar de tener la línea alba en las mejillas marcada o dejarse de apretar la lengua o incluso el poder salivar mejor. Recordad que la glándula parótida emite un conducto a través del masetero para que podamos salivar. Una hipertonía del masetero va a provocar que ese conducto quede obstruido. Entonces, claro, la saliva no llega a la boca. Eso es un signo muy común, sequedad oral o sequedad de boca en gente con bruxismo. Y nos ocurre que tras pinchar los maseteros, resulta que en 2 días vuelvo a tener salivera, vuelvo a salivar. Pues hasta aquí el pescado vendido, chicos. Espero que os haya gustado este webinar
Esta es una de las pinceladas, bueno, esta pincelada es parte de lo que vamos a exponer en el próximo título de experto. Y si tenéis más ganas de ver charlas nuestras o sobre estos temas, por favor, os ponéis en contacto con nosotros o en redes sociales, nos seguís para estar al día. ¿Vale? Muchas gracias. Vamos a dejar de compartir. Ana. Muchas gracias a ti, Fernando. A ver si puedo encender el vídeo. Iniciar mi vídeo. Vale. A ver. Vale, ha activado sí el vídeo. Genial, como siempre. Muy bien ilustrado, con un tempo magnífico y creo que nos ha permitido pues, tener conocimiento de este abordaje, ¿no? Si os parece, a ver si hay alguna pregunta, algún comentario que podéis formular directamente aquí a través del chat. Aprovechad. Sí, yo pues aprovecho, si mientras entra alguna pregunta, en comentar, ¿no? Que como tú experto en todo este abordaje, evidentemente recibes a muchas personas con patologías a nivel temporomandibular, a nivel de ATM, ¿vale? Hay muchos problemas o hay un abordaje muy importante a hacer desde personas de todas las edades, niños con problemas de ortodoncia, personas que pueden presentar dolores de cabeza, vértigos, cefalias, mareos, problemas a nivel de inestabilidad articular, luxaciones, ¿vale? Y el bruxismo es algo muy frecuente. Entonces, no sé tú qué porcentaje recibes, si es algo que realmente, porque está muy de moda hablar del bruxismo y porque es una intervención que hacen muchos fisioterapeutas que se han formado en esto. Entonces, es compartir un poco si realmente es algo que te vienen pacientes para ser tratados en bruxismo. Claro, aquí pasa lo siguiente. Yo tengo la suerte que a lo largo de estos años he desarrollado mi carrera en una esfera de nuestra profesión muy poco conocida y rápidamente, pues bueno, esto genera notoriedad y facilita que entre profesionales de otras disciplinas haya comunicación. Por lo cual, muchos pacientes acuden en primera instancia a mí antes que ir a hacerse una férula o X, porque le han dicho que Fernando hace estas cosas. O a través de mi página web, pues bueno, también la gente busca, hoy en día Google es el principal prescriptor. Antes de Google no había los medios para conocer especialistas o expertos en temas. Pues bueno, yo tengo una página web que la gente busca y gusta, pues mira, fisioterapeuta maxofacial, coño. Y me encuentran y directamente llaman a mí, porque hay una conciencia de que el fisioterapeuta es ese profesional que toca, mira, está rato, está tiempo contigo, da ejercicios, hace vídeos que puedes hacer tú por tu cuenta. Y este tiempo, pues todas las características, en ocasiones, otros profesionales no lo disponen. Entonces, ¿es popular o nos ocurre mucho? Claro, yo te puedo decir que sí, porque en mi casa vienen muchos pacientes por estas circunstancias. Pero sí, la gente, la sociedad sabe que el bruxismo es algo relacionado con apretar boca, mantenido, hay un componente mecánico palpable, hay un componente emocional subyacente súper importante y bien, pues esta gente busca soluciones prácticas, soluciones, bueno, a medida. Y los fisios estamos ahí para pelear y hacerlo súper bien. Aquí tenemos dos preguntas. Una primera pregunta de Francesc, que dice que ¿qué opinas de las férulas de descarga y cómo compaginarlas con el tratamiento con punción seca? Mola, es una buena pregunta. Entonces, yo opino que la férula de descarga es muy necesaria, sobre todo a nivel profiláctico. Es decir, las fotos que habéis visto de esa gente con los dientes totalmente destrozados, o ponemos una medida de contención o esos dientes van a ir a peor. Para el corto y medio plazo, la férula me parece muy buena porque, uno,
evita que el diente con diente encuentre un tejido que se desgaste. Si se tiene que gastar algo, que sea la férula. Al igual que las plantillas podales, yo veo férulas que el plástico literalmente está desgastado. Entonces, me parecen muy acertadas. ¿Cuándo hacerlas? A mí me gusta, con los dentistas y máxillos con los que trabajo, cuando tienen primeros pacientes en los que, aparte de apretamiento, hay dolor de cabeza, dolor de cuello, unas actitudes posturales inadecuadas, tenemos un pequeño protocolo en el que nos interesa, primero de todo, que el paciente venga al fisio, nos venga a nosotros, para intentar normalizar al máximo relación cráneo-cervical, relación cráneo-mandibular y que todos estos tejidos entren en normofunción, que funcione lo mejor posible. Para que cuando tengan que tomar registros del dentista, la relación céntrica, es decir, la posición de la boca o de la mandíbula con respecto al maxilar y la oclusión sea lo más nítida posible. Es como la equivalencia entre, se me cargan las lumbares, tengo las caderas muy rígidas, tengo los glúteos y piramidales muy tensos, me hago unas plantillas. Bueno, hazte unas plantillas, pero molaría más que primero de todo estirase tren posterior, te movilizaran bien los coxos, estirases bien perivitrocanterios y una vez la espalda está más móvil y más libre, te hagan un estudio de la marcha. Eso sería para mí lo más adecuado, ¿vale? La pregunta tenía dos partes, ¿verdad? Ya la he eliminado, pero era ¿qué opinas? ¿Cómo lo compagino? No, perfecto. Sí, con punción seca. Pues la férula, normalmente los tratamientos de bruxismo se hacen una vez a la semana a corto plazo y cuando el paciente tiene clínica controlada, se hacen sesiones muy espaciadas en las que sobre todo hay mucho ejercicio, muchos autoestiramientos de lengua, manipulaciones de lengua intraorales que se hace el paciente y nosotros con el móvil se los grabamos para que se los lleve a casa a medida. ¿Cómo se compagina? Fantástico. De día hacemos fisio y el paciente de noche se pone la férula. ¿Vale? Perfecto. Després hi ha otra pregunta que és que un cop t'han diagnosticat el bruxisme, diu si es manté tota la vida o es pot remetre. Bueno, claro, el bruxismo no es in eternum o no es para siempre. Yo personalmente, en épocas de mi vida que he tenido pues, mucho jaleo, pues he tenido épocas de apretar y tener la boca tensa. Pero cuando A más B más T se normaliza, uno está mejor. Entonces, no es para siempre. Aunque el bruxismo lo pueda tener una persona durante años, si le hacemos una intervención a medida y precisa, eso se puede subsanar. Ojo, los signos que haya provocado el bruxismo, el dentista no los va a mejorar. Es decir, un agrietamiento de esmalte o abfracciones, eso lo hará el dentista, eso no lo podemos subsanar. Pero sí, el bruxismo se puede remitir si el management, si el abordaje es preciso y es correcto. No hay más preguntas y aquí pues sobre todo ver la importancia por lo tanto del fisioterapeuta y yo pues hago también un inciso, ¿no? Mira, ahora entra una pregunta, pero comento un momentito la importancia del enfoque holístico y el enfoque global y siempre el poder trabajar en colaboración con otros profesionales, ¿no? Y de aquí que cuando decíamos que a ti te conocen y los pacientes vienen porque saben que eres experto en esta especialidad, también hay muchos dentistas o maxilofaciales o cirujanos, neurocirujanos, que ven que el trabajo que realiza el fisioterapeuta es bueno, es resolutivo y que por lo tanto también nos derivan o que también se trabaja en colaboración con ellos. Es necesario, es que es súper necesario. Mira, un ejemplo clínico. Esta semana pasada me han enviado un trismus. Un trismus, que no lo sepa, es un espasmo de los músculos de los masticatorios que impiden que abras la boca. Y querer abrir la boca grande duele un huevo. Pues, históricamente el trismus, pues bueno, ¿cómo se gestiona desde la facultad de odontología o de la facultad de cirugía? Bueno, relajantes musculares, Miolastán ya no lo dan, ahora dan otros. Nolotil para que cuando abras la boca no duela y poco más. Pues una chusta. Esto, hablando en plata, es un desastre. Hay un ejercicio, por ejemplo, el de hacer protrusión más apertura rítmica,
percusión más apertura rítmica de forma con sobrepresiones y un gradiente de fuerza, pues el señor que me vino con este Trismus, oye, en una sesión, porque se llevó a casa grabado 2 ejercicios, quedé con él esta semana en que me pusiera un audio por WhatsApp, no, ya está, perfecto. Este es el ejemplo de cómo la falta de conocimiento de otros colegas sobre nuestro trabajo es una lacra. Nos toca salir fuera y explicar lo bien que hacemos las cosas. De ahí que también en esta formación que llevaremos a cabo, en cada módulo hay otros profesionales, ¿vale? Para poder hablar de toda la parte más patológica y también para empoderar mucho más al fisioterapeuta en este abordaje. Claro. Hay otra pregunta, Fernando, que es ¿cuál Sí. sería la frecuencia recomendada de sesiones a la semana en el tratamiento del bruxismo? ¿Vale? Y después nos dice que y en cuántas de ellas o cada cuándo hay que hacer la punción seca. Bueno, en mi casa, yo personalmente lo que hago aquí en mi consulta es que el paciente que viene por este tema, el tratamiento no es tantas veces, es decir, no es un protocolo, sino es más bien cuando observamos cambio, tomamos decisiones para espaciar el tratamiento. Por ejemplo, respuesta clínica a esta pregunta. No es lo mismo una persona que tenga un bruxismo desde hace 8 años sin saber la causa, que quizás aquí al corto plazo, el primer mes o los 2 meses, nos veamos una vez a la semana o cada 10 días, contención de síntomas y ejercicios a tope, y una vez hemos hecho estas 4 o 5 sesiones, espaciamos para que el paciente sea su propio fisioterapeuta. Eso es una cosa muy diferente a me estoy divorciando de mi mujer, me han despedido del trabajo y bueno, pues tengo que vender el piso porque no tengo dinero. Son naturalezas muy diferentes, pero que además pueden acabar generando bruxismo. Entonces, no hay una regla concreta, sino unas pautas, y yo mis pautas es, 1, contención de clínica, que no haya molestias, que no haya dolor, y cuando no hay dolor, el siguiente paso lo que hago es instruir a la persona en no solo educación, sino qué puede hacer por sí misma. Y sabemos que hay un conflicto subyacente emocional importante. Por ejemplo, el estrés es un colchón o es una sábana que abraza a los pacientes con bruxismo. Para gestionar bien el bruxismo, el management de ansiedad o de aquellas cosas emocionales que activan el bruxismo se tiene que hacer. En este país donde vivimos, hablar de psicoterapia o de psicología es un poco incómodo cuando el paciente va a buscar soluciones físicas, no emocionales. Yo aquí les planteo situaciones muy orientadas a gestionar esas emociones desde pautas que uno hace en casa por sí mismo. Y aquí quiero hablar del desfogue. Cuando uno tiene estrés, hay una serie de mecanismos en los que el sistema nervioso está en alerta y cualquier input representa amenaza. Sabemos que el cortisol, esa hormona del estrés, cuando está elevada y mantenida todo el día, causa estragos. Y esto forma parte dentro del ciclo del bruxismo en el que el sueño, el descanso, el sistema neuroendocrino está desequilibrado y esto se tiene que normalizar. Los pacientes con bruxismo, que considero que tienen ítems emocionales obvios, más que relajarse, les propongo que se desfoguen. Y aquí es diferente. Cuando tú te relajas, es una sensación placentera, pero la sensación de desfogue, literalmente eso se casca, se come el cortisol. Y eso es muy privado, es muy personal. Yo personalmente me desfogo haciendo mountain bike, o mucha gente se desfoga haciendo pádel o running. Pues cuando hablamos de tratamientos 360, significa que no solamente el fisio va a hablar o va a hacer cosas manuales, sino educativas o incluso aspectos básicos de nutrición o de gestión de emociones en las que dentro de este equipo multidisciplinar vamos a hacer alianzas sólidas. Y mola mucho trabajar con psicólogos, saben mucho los psicólogos.
Y cuando nos explican cómo podemos hacer gestión de estrés o de ansiedad con ejercicios como este, desfógate, vete a bailar o, no sé, grita o escribe en un papel cómo te sientes con respecto a tu jefe o tus suegros, yo qué sé. Pues estas formas de abordaje son muy liberadoras y ese mens sana in corpore sano se hace patente cuando abordamos el paciente desde un enfoque biopsicosocial. Y a nivel de punción seca, Fernando, porque es lo que también Perdón. preguntaban, ¿con qué frecuencia? Ana, No, Ana, no, tranquilo. pues normalmente la punción seca hay que dejar pasar mínimo una semana porque como la aguja literalmente rompe, hace una lisis en la placa motora, para que se generen nuevas placas motoras sanas, no viciadas, pues esa biología tarda unos días. Normalmente por precaución, una semana, 10 días. Muy bien, yo creo que nos hemos ceñido muy bien al tempo. Ha sido muy ilustrativo, no hay más preguntas, o sea que ha quedado súper claro. Y ahora pues agradecerte de nuevo esta participación y animar a todos a que continuéis asistiendo y que si podéis ver la formación que llevamos a cabo, pues estaremos encantados de reencontrarnos con todos vosotros en la Facultad Ciencias de la Salud Blanquerna. Así pues damos por terminada la sesión. Gracias, Fernando. Nos vemos pronto. Gracias. Un abrazo. Adiós. Hasta luego.